Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mas Bro dan Mbak Sis. Apa kabar Anda hari ini? Semoga Anda tetap sehat, tetap sukses dan bahagia selalu. Nah, bagi Mas Bro dan Mbak Sis yang punya masalah dengan sistem pernapasan ya, baik masalah batuk yang berdahak ataupun yang tidak berdahak, termasuk tenggorokan yang gatal, juga masalah dengan sesak napas terasa berat, mudah terserang pilek ataupun flu, dan intinya yang berhubungan dengan sistem saluran napas, baik paru-paru yang bermasalah atau paru-paru yang kotor yang ingin dibersihkan nanti atau didetoks dengan menggunakan herbal ini pun, insya Allah herbal ini bisa Anda jalankan dan Anda gunakan. Di sini Mas Bro dan Mbak Sis, bahan yang kita perlukan adalah 1 ruas jahe merah, boleh juga Anda menggunakan jahe putih ya. Kemudian 2 ruas kecil kencur, kita sudah cuci bersih dahulu semuanya, dan tentunya kulitnya juga sudah kita kupas. Dan yang ketiga bahan di sini adalah yang di awal saya katakan ini buahnya ya, buah pala. Buah pala yang sudah kering tentunya, jangan yang masih basah atau yang masih muda. Lalu cara membuatnya bagaimana? Ini ada satu bahan lagi nanti kita akan tambahkan di akhir. Cara membuatnya, kita siapkan dahulu ya talenan ini. Bahan ini kita rajang terlebih dahulu. Kencur ini dia bagus sekali untuk menyegarkan napas dan membuang racun di dalam tenggorokan dan paru-paru ya. Sekaligus juga nanti akan membuat napas menjadi lebih enteng dan lebih plong. Sehingga bagus untuk Anda yang hari ini sesak napas ataupun asma dan yang lainnya. Jahe kita rajang juga, boleh digeprek juga nggak apa-apa ya Mas Bro dan Mbak Sis. Jahe ini punya kandungan sifat antibakteri dan antivirus juga. Dia punya ekstrak yang bernama gingerol yang fungsinya sangat banyak dan multifungsi ya. Kemudian palanya kita hancurkan dahulu kulitnya. Ini palanya, kita kupas kulitnya. Dan palanya ini kita juga rajang ya, jangan terlalu banyak, secukupnya aja kita gunakan. Kemudian Mas Bro di sini kita gunakan setengah dari 1 buah pala ya. Lalu kita masukkan lagi masing-masing ke dalam wadah atau gelas juga boleh. Jahenya. Kemudian buah palanya yang sudah kita rajang. Dan kita tambahkan satu bahan ini nggak usah terlalu banyak, kurang lebihnya 1 jumput kecil aja garam dapur. Dan kemudian Mas Bro dan Mbak Sis tinggal kita seduh dengan air panas. Ini ya, kita aduk. Nah, setelah sudah hangat Mas Bro dan Mbak Sis, kita tambahkan madu 1 sendok teh boleh, 2 sendok teh pun boleh ya. 1 2. Kemudian kita aduk terlebih dahulu. Nah, ini
sudah siap untuk kita minum ataupun kita konsumsi. Jadi konsumsi herbal ini sesudah Anda makan. Satu harinya tergantung kalau tingkat masalah yang dihadapi lumayan serius 2 kali atau 3 kali. Kalau yang tidak terlalu serius 1 kali aja boleh. Biasanya dalam sekali minum atau 2 kali minum nanti sudah akan tampak perubahan yang akan terjadi kepada Anda yang hari ini punya masalah dengan sesak napas, batuk, ataupun paru-paru yang kotor. Itu akan bersih nanti dengan herbal ini. Nah Mas Bro dan Mbak Sis, silakan Anda rutinkan konsumsinya bagi yang punya masalah dengan yang tadi saya sebutkan. Ini herbalnya sangat bagus dan mujarab sekali. Efek sampingnya nanti cuman satu, suara Anda akan jadi lebih jernih dan lebih merdu karena nanti lendir-lendir semuanya akan keluar yang ada di tenggorokan dan paru-paru. Jadi napas akan lebih plong dan yang berat hari ini bengek ya juga akan lebih fresh lagi sistem pernapasannya.